Pringnam ripengrang. So, na·simang bang·batan ma·siamo anga Tripura re·anga, ang baba baksa aro Father Jimut baksa, da·o na·simang nikenggen chinga cha ringengamo, da·o chingade re·chakatna am·engjok, re·angpilna am·engjok, an·ching songtang atchira ma·songona, Meghalayana. Da·o ia chinga A·chikrangko nigrongna re·baa, mongsongbate ian Catholic community mo, A·chik Catholic community-rangko. Da·ode bisongde gisik ra·kande, mitam gift-rangkoba chingnade on·ataha, namen mitelbea bisongkoba. Cha·a ringaba chingade namen ga·suangjok. Haida angade KG 2-rangde bari dapnaba donga. Ukode agana man·jamo. Una agrede biaprangkoba alamna robajokmo. Biaprangba sila bisongde. Indiba uan aganaigen, noktang gitade ong·jamo, jegita ong·oba. Una agre chinga alamla Don Bosco-chiba napanga. Notmo Don Bosco-ni convent-o napimna ian sister-rangko grongjok. Sister-rangde ian an·chingni Meghalayani. Inode Pnarrangko gronga, Khasi sister-ba donga, A·chik sister-ba donga. Uko grongjok, alamla cha·a ringa dakjok. Na·simang ino bi·sarangko nikengamo. Iarangba ramram smart rarasai, gimikan English-chi golpogipa rarasa. Chonchonan English man·pila, angan nawang dakpilaha. Una agrede ian sister-rangming grongeba namen namnikjok, maiba Tripura-o re·baimna bisong aganenga ia bostuden degina, degimna chingna gimikko bisong tale tale aganengaro. Bisongni kamrangni bidingo, toromni bidingo, aro maidake ianoni manderang katta bolachi maiba dakachi bisongara on·tisa ja·man chakenga ba improve ka·na nangenga. Aro maidake bisong uko kam ka·enga gimikko bisong ekdom bakroe chingna gimikko tale on·aha. Una agrede da·o chinga da·ba gadotaigynok, maiba bilangtaigynok, Mizo manderang angko comment ka·atengachim. Adade ia changoha first time aeroplane gadoani mane bang·batan aganechim. Degede ong·ja. Asole ia bilsi gnide anga ichi uchi roangjaro. Unigimin anga maiba re·roatjani gimin songrejani gimin na·simangkon dake dakako watako nikja. Indiba an·tangde gadoronga. Maiba regular-nide agana man·ja, indiba gadoronga ine agana man·gen. Una agrede ian an·sengade an·sengjok trip manchade. Gisiko bang·a skianirangko anga chiprikbajok ka·tongoba aro songtang noktangnaba dingtangmancha respect mo, an·ching A·chik skarangnaba dingtangmancha respect-ko anga adani ka·tongo chimongimna ra·barikjok. Da·ode ian mo alamla na·simangna short dakemna angni Tripurani experience-ko na·simangna alamla aganatenga. Chinga airport-oni joljol ian taxi ra·jok nokchina. Direct nokchi sokesa na·simangnade ua gameplay dakgipa video-rangkode unosa tariainokmo. Da·ode na·simang namnika ong·ode Instagram-o engno check out ka·na man·a, reel-rang adita tariata na·simang nina man·a ne. Description-o donga link-de. So da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, bye bye. I know gold is not enough.